Tabi bala menyadi selamat betemu selamat datai ba channel RTC tu menyadi au channel ke endang ditemu kita channel ke bensera enggau madah ke jerita tuai mega enggau macam-macam pengawa rama adat kitai ke bansa Iban. Enggau tu mega menyadi kita tentu mega udah macha tajuk ke diberi aku. Nya alai, bisi mega utai ka da pechurai ka da padah ka aku. Ke empai kala da temu, bala kita ke lama tauka baru subscribe channel aku tu. Menyadi, RTC iya segi ngena chara iya empu dalam channel tu. Tang aku terus terang ku madah. Enti nadai aya ti tiil enggau embat lala, RTC mega tentu nadai ba channel tu. Kingat ke jaku ku nya menyadi. Nama kebuah ku bejaku munyi nya? Sebedau kami ngaga channel tu suba, dulu berandau kami tiga. Kelebih agi kami duai embat lala. Beketu ku jaku embat lala ngagai aku asap ngagai aku menyadi Cikgu RTC. Gaga nuan channel cikgu. Channel bensera. Laban aku rindu ninga ensera unchau-unching nuan suba tang enda abis ditusi nuan suba lebuh ku ba radio. Aa nya jaku embat lala ngagai aku. Ari nya aku lalu tebuka runding menyadi tu cherita pun iya pun pengawa kami tiga. Udah nya berandau mayuh randau au mega cikgu enti di ngasuh aku muka YouTube ama aku ka amat meh aku ulih nusi nya ambika kita enda mekang-mekang ninga ensera unchau-unching. Dia da aku muka channel YouTube dulu ngepun ke dulu aku muka. Dulu aku ngemansut ke ensera Junau semalau lemai udah nya unchau unching. Dia da aku lalu bejaku enggau Cikgu Embat Lala. Cikgu. Beketu tu cikgu. Uji tua kontak aya TTL. Nuan ngaga siti agi channel. Iya nya channel pengingat tuai sayau ke nya. Sama kitai tiga besaum berunding ke nama utai ke patut digaga. Aa nya jaku aku enggau Cikgu Embat Lala suba. Nya alai kebuah kami tiga terlalu ngerunding berandau ke semua utai nya aku muka channel ensera enggau jerita tuai lalu Embat Lala muka channel pengingat tuai. Ka RRPK diatu ruai rumah panjai kitai. Aa baka nya iya menyadi. Reti nya tadi ari pun penumbuh semua utai tu kami tiga segi begempung. Nya alai aku enggai enda madah mayuh bala peninga madah ke munyi tu. RTC manah agi ari TTL bensera. TTL manah agi ari RTC lebuh maya ba pengingat tuai. Menyadi, enda aku nganu enda aku nagang kita munyi nya. Reti nya tadi kita nyukung. Nya alai kita munyi nya. Kita ninga iya mega. Nusi pingat tuai ari suba-suba ari kelia-kelia. Pia mega kita ninga aku mega ke bensera bejerita tuai. Tang dalam siti pekara orang enda nemu ke ngajar aku ke meri jaku ngagai aku lalau ngagai aku tangkan ngagai aku nya maya ti titil enggau embat lala. Nya. Seduai iya ke madah ke aku beketu igat, beketu chigu. Nya nya ke dititih ke aku menyadi reti nya tadi. Enti aku kurang ku kita, aku enda tau enda belajar. Aku belajar ari seduai iya mega. Enti aku lebih ku kita, ukai aya ke kurang, ukai embat lala ke kurang. Tang seduai iya chukup penemu meri ngagai aku. Dikena ku malin diri empu. Ba dunya YouTuber lalu bensera bejerita. Beketu ku iya, Menyadi, alai utai tu pansut sehari tu. Laban aku sinu ninga sebana embat lala pagi tu bewasap enggau aku muti enda labuh ai mata tudah bejaku. Cikgu. Ngedi diatu cikgu. Lantang ati ku meda di ulih nyingkang. Tang aku cikgu pedis amat aku nyingkang. Laban aku enda nemu bejerita bensera baka di. Besai amat leka jaku Embat Lala nya reti nya ba aku. Bisi kebuah alai Embat Lala bejaku munyi nya. Cikgu, nama alai pagi tu di whatsapp ngagai aku ngena utai ke munyi nya cikgu. Enda ke kitai bedanji suba sama angkat sama niki sama ngetan ke utai tu neh. Kitai tiga aya ti til ke udah. Bejaku munyi nya udah saum. Dia Embat Lala lalu bejaku munyi tu ngagai aku, Sebana iya menyadi aram kitai ninga ditusi aku munyi tu. Cikgu. Gaga aku meda deh udah mujur cikgu. Tang aku diatu agi aku tu kusil-kusil pedis laban agi mayuh bala subscriber aku ke empai nemu nama tuju iklan, nama tuju view, nama tuju subscribe. Cikgu bisi mega ke mantah aku. Meda aku enda ulih mantai ke mayuh tusun baka ngedi. Ketegal ngan kami duai aya ti tiil. Seminggu kadang dua iti dipansut, seminggu kadang tiga iti, kadang empat iti. Tang ngedi cikgu dalam sehari ulih dua tiga iti dipansut. Asai ka nyabak dalam ati aku cikgu. Ninga jaku kutuk bala peninga aku ke subscribe pengingat tuai. Sida enda sida iya nemu aya ti titiil ukai nya gerai. Tu mah chara aku ngiga belanja kena nulung mantu tudah. Kadang-kadang bisi mega bala kelantang ati meri magi ke mengga mit kena besaup. Nuan ga nemu ga cikgu RTC ukai nya besai diberi YouTube ngagai kitai mata duit kitai Malaysia dibanding enggau dolar Amerika. Nya maku nyu puntan aku. Dia da aku berunding nadai orang bukai endur aku bekunsi ke utai tu. Semina ngagai di RTC. Kasai ke menyadi aku. Ke kala udah enggau aku bekarya ari suba-suba nyentuk ke diatu. Enti lebuh maya aku ke ngenang utai tu cikgu ka diketu ka aku pengingat tuai. Laban semua utai tu ngena modal magang. Semua utai tu mega ngira pengerai aya ti tiil. Tang aku kadang-kadang berunding baru. Ketegal aku besayau, ketegal aku kerindu ke cherita lama bansa kitai, puntan penemu aku ka ngemadu ke nya. Ngarap ke bala peninga nemu memerati ke nya. Menyadi aku bala subscriber RTC ditu. Nya meh siti ari jaku Embat Lala. Muti enda nyabak ke bejaku enggau aku. Tang iya nyabak dalam ati. Aku nemu. Ari nya bala subscriber aku. Aku nesau bala kita menyadi au. Anang ngasuh channel Pengingat Tuai RRPK nadai agi. Saup tulung. Tu aku RTC Richard Tias anak Changgan. Enggai enda madah nyemetak ditu. Kemeduai aya ti tiil, ukai belaban, ukai bepekit, ukai mekit pangan diri, tang aku ti nadai aya ti tiil nadai aku. Semua utai tu digaga kami tiga ngena randau magang-magang. Kingat enti nadai sida tu ke dulu nadai kitai ke dudi. Iklan menyadi ti ulih anang skip laban aya ti tiil iya matajau pesaka kitai kenang patut dikingat ke kitai belama lama. Nya alai nadai chara bukai kitai beterima kasih ke iya. Sekumbang iya ke udah nusi ke kitai, bejerita ke kitai nyentuk ke tubuh anak kitai ulih ninga. Ari tubuh aki ini kitai nyentuk ke tubuh kitai empu ila ichit kitai ulih ninga nyawa iya semampai didinga. Kenang meh menyadi. Anang ketegal beketu bekenya kitai enda nyukung pangan diri. Nya alai enggau tu aku RTC enggai enda madah ngagai Mat Lala enggau Aya Titil. Ngarap ke seduai diri terus ngemujur ke pengingat tuai ngambi ke ulih dikenang nyentuk ke dudi hari. Aku Richard Sanak Changgan nengah channel aku tu. Channel ke sama disagi ditempa kitai suba. Mat lala. Kingat ke janji kitai tiga. Enda tau mantul ngapa. Nyentuk ke kitai tiga ulih. Kingat ke cikgu. Nama danji kitai suba. Anang ngemadu ke pengingat tuai. Aku enda setuju. Seagi agi aya ulih. Seagi agi nya mia patut. Tang enti enda ulih nadai mega ku enggau. Laban. Pengerai enggau utai bukai enda ulih dibayar kitai ngena duit. Duit enda alah giga kitai ti kitai enda gerai. Nya alai ngagai bala penyukung ruai rumah panjai kitai channel Embat Lala enggau TTL aku enggai enda madah bala kita bala menyadi tentu kita bisi subscribe mega channel aku lalu ke bedau subscribe channel aku tu ukai kena aku minta kasih kita enda. Nadai leman, nadai ansa enti kita enggai ninga ensera aku. Tang siti utai ke deka aku ngagai kita, anang enda nyukung aya, anang enda nyukun nyukung Embat Lala ba program Pengingat Tuai. Laban aku empu mega ninga, semampai ninga. Bisi maya Embat Lala suba minta tulung, minta saup aku ngedit audio enggau video. Aku mega ngidit. Aku mega ngadu lebuh maya seduai ke enda ulih ngadu ke nya. Ba Enteran Sera Bujang Lembau bisi empat iti audio video aya ti tiil diadu ka aku laban aku enggai ngasuh tai tu ngetu. Kingat bala menyadi enti ukai kitai sapa agi ke dah. Terima kasih aya titil nuan tetap dikenang tetap dikingat belama lama. Nuan siku legend ke dikingat ke RTC lalu tangkan ajar nuan tetap dikingat ke aku. Ba luar orang bukai engka enda nemu. Tang ke ba belakang ari kena dipeda orang semina kitai tiga Cikgu Embat Lala ke nemu semua utai nya. Ngarap ke digerai aya. Ngarap ke dipanjai. Gayu guru lantang senang begulai enggau kami bala anak bala uchu icik nuan. Tetap dikenang belama ulih kami mega iya. Terus ke pengingat tuai. Nya alai enggau tu ku RTC ari channel Ensera enggau Jerita Tuai ngemai bala aku ke ba channel aku tu besaup view, besaup meda, besaup meda iklan ngambi kaya lantang, ngambi kaya ulih terus bensera bejerita kitai ba program Pengingat Tuai. Nya alai mupuk aku bala menyadi sama besaup, sama besukung, sama betulung. Terima kasih.